Kuwaye kuna mata, moyo unanawa, toya kuna Jesu bonesi wedu, nekutenda toya, ujishago jedu, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, nguwaye kuna mata, tenzi oswedera, anetiti kunzwa wana wajijema, jesetino jisa, amakomba ake, orabawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, orabawa kaneta, shakana kakuwayo, nguwaye kuna mata, apo anoyedza, zoisa kuna Jesu anobatsira, nemoyo wekuzira, obvisa shinetso, orapawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, orapawa kaneta, shakana kakuwayo, panguwaye mna mato, tino fusembira, shikomborero jesetino ziwana, mukusimbira iye, hakunada mbuto, orabawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, orabawa kaneta, shakana kakuwayo. Tatizwe ungiphu Jesu, ubuhle bayo izwe, uthando lwenkosi lumi, ilonja lophakade, yekuku tepa kombusa, nokuba zibothando, yekuku tebokuhlengwa, isifungo saphakade. Tatizwe ungiphu Jesu, izithuzo zami, alusi wengomsindisi, iyo bakubi, yekuku tepa kombusa, nokuba zibothando, yekuku tebokuhlengwa, isifungo sapha
sapagate tatizwe ungipu Jesu ibone momotega uti o amweni lami ikwini segukanya yegutu tepagombusa nobuba zibotando yegubu lebobuhlengwa isifundo sapagate tatizwe ungipu Jesu yetembe lespambandweni izengi bone obala sibeka nalo Jesu yehutu tepagombusa nobuba zibotando yehubu lebobuhlengwa isifundo sapagate yehubu tepagombusa nobuba zibotando yehubu lebobuhlengwa isifundo sapagate yehubu tepagombusa nobuba zibotando yehubu lebobuhlengwa isifundo sapagate isifundo sapagate isifundo sapagate. Vatongi 16 ndi maduku 25. Shoko la Mwari rinoti, zvino mwoyo yavo yakati yofara vakati, chida naye Samson atitambire. Vakandodana Samson mutorongo, akatamba pamberi pavo, vakamuisa pakati pembiru. Zvino Samson akati kumukomana wakanga akabata ruoko rwake, nditendere kuti ndibate mbiru dzakatsigira imba ndize ndamire padziri. Zvino imba yakanga izere navarume navakadzi namadzishe avaFiristia. Vakanga arimo ose, napamusoro pedenga pakanga pane varume navakadzi vanenge zviuru zvitatu vakanga vachitarira kutamba kwaSamsoni. Ipapo Samson akadana kuna Jehovha akati, Ishe Mwari, ndirangarirei henyu, ndisimbisei henyu nguva ino bedzi. Imi Mwari, nditsivirwe meso angu maviri kuvaFiristia. Mwari awedzere chikomborero pakuinga kweshoko rake. Tisati tanamata, munamato watoda kuita une musoro weshoko wokuti Ishe ndirangarirei, Ishe ndirangarirei. Rungano rwatapiwa, rungano rwemurume akanga achizikamwa, murume akanga ari munazari waMwari, ainzi Samson. Kuberekwa kwake kune nhoroondo, kukura kwake kune nhoroondo, kusvika rave jaya. Kukura kwake kwese vana mai nababa vakachengetedza zvakataurwa naMwari, but ari aruka iye ndiye akarasa zvakanga zvataurwa naMwari. Ameno kuti wakachengetwa zvakadini vabereki vako mudzidziso yakanaka, but nekuti wakura wakukwanisa kusunga tai, wakukwanisa kukama musoro nekugera ndebvu, wakusiya zvakataurwa naMwari. Ndokurasikirwa wakaitwa Samson neumambo kana kuti nesimba rakanga ainaro. Mwari akanga adzidzisa vabereki kuchengeta Samson zvakanaka-naka. Hama dzangu, kuna vabereki nanhasi vanotaura kuti pastor, ndakamurera mwana we mukati mechechi, vachiimba nevamwe, achiwaridzikwa saga kugara nevamwe. Pamberi apa achitikwa mavhesi pakanzi vana ngavauye kumberi, osumuka oinda. Handaiziva kuti kuri kuinda chidhakwa kumberi, handisi kuziva kuti kuri kuinda gororo kumberi, handisi kuziva kuti zvakarasikira papi paakatanga kuita bhesi gobvu nekuita ndebvu. Akura akarasa zvakataurwa naMwari. Handifungi kuti ndo nyaya ndoda kutaura mangwana nano, asi variko vari kuziva nyaya ndiri kutaura, kuti wakachengetwa zvakanaka ukamwa zamu remunhu waMwari, ukachengetwa manapukeni aichinjwa kuvhestri. You see what I'm talking about? Iwe waichengetwa zvakanaka, shamu yaikurova ishamu yepachechi.
For your own information, waimwa mahewu ekuchechi iwewe, but nhasi hauchazikamu. Ishe ndirangarirewo pamwana wangu, ndakamurera zvakanaka, but handizivi chapinda mwana, nokuti wakukwanisa kutsvetsva, wakukwanisa kukanda shoko, wasiyana neshoko ramwana. Ndokubva atanga nezvimwe, kwakunotsvaka musikana Dheraira, kwaakanomutsvaka munokuziva, handiri kuramba ichazvitaura, kwauri kumutsvaka ndokwakamutsvaka, ende zvaakaita ndozvauchaitwa. Hapana two ways, hapana tsori inongwe nzira imwe, kana ukaenda nenzira yaakainda unonosangana nezvaakasangana nazvo. Saka kana uchifamba nenzira uchinotsvaka Dheraira, usazotarisira kuita zvimwe zvinhu zvakasiyana nezvakasanganikwa nazvo naSamson. Iyi question yakazvimirira yega. Samson akaenda akanotora Dheraira, sekuziva kwenyu abereki vangu vambotora, aiwa kanzi ndowandinoda, siyana ineni, imi makarorana, ini ndoita zvandinoda. Hongu ndowaunoda, but muchanosangana mberi. Samson akadakara abviswa meso, andimunoziva kai, ndobva atusvugwa maziso, musikana aripo, kutusvugwa maziso kwakuendwa naye kwakuiswa mujere. The Bible says vakabva vaita mutambo, vamwe vaguta, vaFiristia, vahedheni vese vaguta vakanga varipo, manzwa kazviuru nezviuru 3000, vanga pane magreenstones. The Bible says vakati mwoyo yavo yakati yofara, kureva kuti kwakudhakwa kwako, vaviraiti zvavo vari kufara, kanzi chidanai Samson ngauye kuno kuzodii, kuzotamba. Ndagwadziwa kutambisiwa. Iwewe uri kutaura kuti uri kutambisiwa sinjonjo, iwewe uri kutambisiwa ndombolo nenyika, uchitambisiwa isikokocha nenyika. Let me talk to you young man. Musikana, haufangi kutambisiwa zvakadaro, hausi munhu wokutamba naye, kwauyaye naye azotamba. And Samson anga asisina maziso. Ukaona kutamba kwomunhu asisina maziso, asingazivi pekutsika, vanhu vachiridza mupururu achitamba, istep ipi iyoyo? And then this time Samson anoti kumukomana ndikwededza, haleluya, ndiendese pamapila maviri emba ndimbozendama. Pane nyaya apa kungoti mangwanani, otherwise tikana tambofamba naye, ndiendese pamapila. Samson akaziva kuti upenyu hwangu hwakunopera, ndanyadziswa zvakwana, kutamba inini. Akambenga aitiwa chigayo, ndiaikuya achiitiswa mabasa ese. This time ndiye akanga akuentertaina crowd yese, bhawa rese kuvharira nemunhu akanga achipinda chechi. What is that? Hauneti wakaita sei? Samson akati enough is enough, handichadi zvekutamba, handichadi zvekutambiswa. Akabva ati kumufana anga aripo, ndiendese pane mapila maviri emba ino. Aitoziva kuti imba ino ine mapila yakabatwa, ndovakanzi ndepana, vakanzi ndimise pakati pawo, ndoda kuti niyasa kuzendama ipa, ndaneta nekutamba. Netawo munhu waMwari, waneta here? Unofanira kuneta nekutambiswa kwauri kuitwa nenyika inoi. Ndokubva anamata munamato wandinoda kuti tinamate mangwanani ano, uri pavhesi ya28. Ipapo Samson akadana kuna Jehovha. Amen. Haana kudana kuna Mwari wemaFiristia, haana kukomplaina, haana kutsvaka vanhu vehuman rights kuti vanyore pamusoro pekukanganiswa kwake, but akaziva wanodana, akadana kuna Jehovha. Inzwai kuti akati kudii? Ishe Mwari, Lord Jehovah God, Ishe Mwari, ndirangarire henyu. Amen. A desperate prayer for restoration, munamato wekudzorerwa zvakanga ari. Number 1, ndirangarire henyu. Number 2, ndisimbise henyu. Muri kunzwa kuti language yake yasiyana nemamwe mazuva aka. Ndisimbise, kwete ndirangarire, but ndirangarire henyu, kugwembetera, kukumbira kuna Mwari kuti vamunzwire tsitsi. And then what happened? Ndisimbise henyu nguva ino bedzi, imi Mwari, ndidzivirwe meso angu maviri kuvaFiristia, nditsivirwe. In other words, ari kuti ndoda kutsiva kuvaFiristia. And then the Bible says akabata mapillars. Ndoda kuti ubate munhu waMwari, wapiwa opportunity, bata mapillars. Akabata mbiru dzakabata imba yekusvereredzwa kwako. Come on church yaMwari, pane mapila akabata imba yekuninipiswa kwako. Anofanira kubatwa, abate nemaoko mairi. This is the time where you must get hold of those things zvakabata kusveredzwa kwako nekuninipiswa kwako. Samson anoti Mwari, yakwana nguva kuti imi mundinzwire ngoni, mundirangarire. Kana ndofa, ndinofa navo.
vatoungana pano, but this time ndoda kuti mundirangarire. Pari kunamata kudaro, vhudzi rake rakanga rakumera, vhudzi rake rakanga abviswa rakatanga kumera. What grace! Mwari akazviita maune kuti vhudzi remukomana rimere. Havasi kuzviziva maFiristia kuti vhudzi rakumera. Vakafungudza kuti acharamba nemuparavara. Yes, asisina maziso. Yes, asisina hama dzake, mai nababa havapo, but vhudzi rake rakatanga kumera. Kana pane chinhu chaidiwa kuti chimere kwera zuro, ivhudzi. But vhudzi rine nguva yese yaunga uchitambiswa, nguva yese yaunga uchikuya paguyo, vhudzi ranga richimera. Samson akabva anamata ndokubata mapila. Mwari akamedza vhudzi patsva raSamson. Samson akasunda mapila, haana kwakweva. Come on, techamwari akasundira kure with power. And the Bible says vhudzi rake rakatanga kudzoka, ndobva ramera simba rikadzoka kwaari zvakare, kwakusunda mapila. Vaiva vari kungoti ari kuzorora, pavari kufungudza kuti uri kuzorora, sunda mapila. Haikona kumira ba, sunda mapila. This is your opportunity kuti ubvise mapila akabata imba yekuninipiswa kwako. Sunda mapila. Kune mapila akabata nyaya yekunyeyiwa, sunda mapila. Kune mapila akabata nyaya yeurombo, sunda mapila. Kune mapila akabata nyaya yeupfumi hwako, sunda mapila. Kune mapila akabata nyaya yekuchata kwako, sunda mapila. Kune mapila akabata nyaya yako yekuti haugoni kuita chinhu chinobudirira mukati meupenyu, sunda mapila. Kune mapila akabata nyaya yemuchato wako, sunda mapila. Mwari wokudenga akanaka paakasunda mapila, vakonza kuti kakakakaka. Iye zvino pata kunamata para, ndoda kuti munzeve dzadhiabhurosi anzwe kuti kakakakakaka. Mapila achidhonzwa, vanhu vakatanga kumhanya vachimhanya. The Bible says zvakabva zvati hosho. And then what happened? Samson died. The Bible says vaakauraya achine vhudzi rakareba ari kunze, vanga vari vashoma pane vaakauraya apiwa simba idzva. Handisi kunamatira kuti urawe navo, bada kunamatira kuti urarame. Mapila akabata imba yekunyatswa kwako ngasundwe nezita raJesu. Kunyatswa kwako kupere pazuva ranhasi. Chinofanira kufa hausiwe, haufanira kufira muchitema, unofanira kurarama. Ungasununguke muchitema here, kune simba muropa renyenye. Toda kunamata neyo panguva ino kuti Mwari ndibatsirewo. Ndanyadziswa zvakwana, ndatambiswa zvakwana, vari kundisveredza zvakwana, zviri kuitika muupenyu hwangu zviri kundininipisa. It is enough. Ndoda kuti ndiswededzwe pamapila. Kana ndaenda pamapila, vhudzi rangu ngarimere zvakare. Unodaro akakuramba akakunyadzisa, anga akaronga kuti panopera lockdown tiri kuchata, but aenda hauchamuoni. Swedera padyo, mira pamapila, sunda mapila, Mwari uchakuitira zvakanaka. Vanga varonga kuti hazvibudi, enda pambiru yemba, sunda mapila, Mwari uchakupa simba. Remember, waveurwa musoro, yes, usachemere vhudzi, but one day vhudzi rako richamera. The grace of God richaonekwa pamusoro pako, nyasha dzaMwari dzichaonekwa pamusoro pako. Namataneni panguva ino. Kana wakarera mwana wako mukati mechechi akarasika panguva iri critical, kana wakarera mwana wako ari pavestry akarasika panguva yeujaya hwake, this is your time yekuti Mwari, ndoda kuti mundisesekedze, ndinomira pamapila emwana wangu. Ndipaze mapila embanje, ndipaze mapila ekuba, ndipaze mapila emagirlfriend, ndipaze mapila ekusatendeka mumba. Musha wangu umire. If this is your prayer, I invite you kuti tive nenguva yekunamata pamwe chete. Baba wokudenga, tirangarireiwo. Jehovha, tinzwireiwo, titsivewo meso edu. Tatamba zvakwana, tasveredzwa zvakwana. Tinokumbira mutimise pamapila. Chimukomana chakamisa Samson pamapila, tikuchinamatira. Ndiye mukomana mukuru anonzi Jehovha, anogona kutimisa papila, kwete repanyika ino, papila
repamuchinjikwa, tigosunda matambudziko ese angatinetsa mukati meupenyu. Apo bvudzi ramera patsva, tinokutendai changamire kuti simba rakudzoka. Bvudzi riri kumera richikwira, simba richadzika richibva kumusoro kudenga. Batsirai vana venyu. Pane umwe anga anetswa nenyaya yemuchato, amira pamapila achisunda zvanga zvakuda kuputsa muchato wake. Imisa Mwari, mubatsirei pamangwananano, pamanerano. Zita renyu ngarikudzwe, kuda kwenyu ngakuitwe. Musara Baba, neremwanakomana, neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Mwari akuitire zvakanaka, chiso chake chikuvhenekerei mazuva ese eupenyu hwenyu. Mwari akuitire zvakanaka. Baba ngizileta kuwe Mungu msizi wena, ngizisitanga kuwe inga yanga pina, namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo, konke ukwesela kwami ugcwaliswa yiyo. Ngalisiwa ukholwa kwami, ivusa amehlo, mangamukeli isipho sami, ngiphiliswe ngaso. Namhlanje nami ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Namhlanje nami ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Douya kumchinjiko ubofu neurombo, andidi chimwe chiro asiru ponesoro, dosimbi rakunemi nyenye pa Calvary, dinofu kama pasimu mundipo neseini Jesu ndo nochemera moyo wangu waipa. Jesu ye wataura ndinozo kuchenura, dosimbira kunemi nyenye pa Calvary, dinofu kama pasi mundipo neseini dapaje sekunemi ziroze seje pasi moyo je nemuwiri uwe nyunarini dosimbira kunemi nyenye pa Calvary, dinofu kama pasi mundipo
neseini ndosimbira mune zvidzidzo zvenyu zvinondarapwa ini nemaropa Lora Kristu ndosimbira kunemi iyo nyenye Kalvari dino kama pasi ndipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa birikura na Jehova ndosimbira kunemi iyo nyenye Kalvari dino kama pasi ndipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa biriku na Jehova ndosimbira kunemi iyo nyenye Kalvari dino kama basi mundipo neseini ndosimbira kunemi iyo nyenye